Eki nikiija bwanyima ya baingi ababaire bakwatiire NRM ebendera okusingwa abarimu obaire ayetsimbire aha ntebe y'abakyara Betty Kataba hamwe n'obaire akwatiire ebendera ahabw'entebe ya kataano Justus Tubesigwa nawe okusingwa na ba kansara nyamwingi okwija nibasingwa. Bamwe abu twagamba nabo bayoreka okushaasha kuhango ahabw'akaruuru akahweire ahabw'okushanga akakiiko akakuru k'ekibiina tihaine n'omwe abakwatiire ekibiina ebendera babaire nibashagika ekyareeteire baingi baasingwa. Kandi abo bantu boona oku naabagamba akaruuru akahweire His Excellency President Kaguta Museveni, abo bantu tihaine flag bearer ou babaire nibahagira. Kyamanyisa ngu n'esente ezi waabahaire za mobilization ya NRM bakazikozesa kuronda ba independent. Nikyo orikureebera owaabaire aine flag omukazi bakamuteera ahaasi, owaabaire aine flag ya LC5 baamutuura ahaasi, ba councillors abaingi abaine flag omuri Kanungu boona bahirimire ahabw'eshonga y'okugira ngu abeebembezi baitu ba DEC bakaba nibahagira independence. Twine okutashemererwa ahabwa Kanungu disiturikiti yaitu ei turimu ahabw'obutwazi bubi, obwebembezi bubi na muno muno ebi ebitubaire turimu ry'oburuuru haine oku bitagyenzire gye okugyendera omu madiini hamwe n'abantu kuhagira abantu ba independent bakatsiga abantu aba NRM. N'abandi nibagira ngu n'abaabaire nibateeza akaruuru nabo bakaba baine orubaju oru barikuhagira na munonga abataine kibiina ekyareeteire baingi aba NRM kusingwa. Nyowe aha polling station yangye ekyabaireho tinkakireebaga kiriya. Ababaire nibateeza oburuuru boona bakaba bari barikuhagira independents boona oku baabatoorine. Bakahika n'aha kusiba na black omu black box kusibiramu declaration form nahika n'aha kwenda kuza omu kihome. Noreeba bakaronda chairman wa movement wa Kanungu district nangwa bamuha n'esente z'okukora akaruuru ka movement. Ezo sente nizo zatutiire nkaitwe aba flag bearer Nizo zaabaire nizituteera zirikurondera ba independent omu mwanya gw'okuronda itwe aho aba NRM. Aba nibashaba gavumenti okushara disiturikiti egi kabiri ahabw'okuba abeebembeire ebi nibaruga omu ishaza erya Kinkiizi West ekireeteire obutakwatanisa hamwe n'obuheereza bubi bwa gavumenti omu disiturikiti. Ninduga omu constituency ya East. Turuhire, obwebembezi bugiire sayidi emwe na munonga kutukuza omuri obwegyese. Oshanga scholarship zoona zirikuhwera omu West, itwe kunu abaana baitu baguma bateegire. Ku hakwija esente eza parish model, Oshanga zagwera sayidi emwe ahabw'okugira ngu baine ab'okuzikurayo nyingi. Disiturikiti ya Kanungu eine amashaza abiri aharimu erya Kinkiizi West hamwe na East kandi omu karuuru akahweire, baingi abakwatiire NRM ebendera baizire nibasingwa. Amakuru aga gashakwa Job Nuwamanya ahabwa Tayari West omuri Kanungu.